Carton, Kadowe, LG, Vice Keto, Friends on Oncon, Francine, and Carton Keto, ini Neli ke Hirjir lan Thek is ta pini si Hirjir si Neli Ithethini Hirjir ponji ko si Neli matha pana Chokche dat pulote nangli tum ahin pen Neli fon dia igde tha ahok akang hon pulang ahok akang hon ki long i ahok akang hon pulotang te nang pen akaprek ahok akang hon ke ave nang si ahok akang hon lo la pen nang fanning chingsam nai lo pen ke nang chinghon nai lo ahok akang hon ke jat alam stami arju la pen ke ning sami chikhang ning sami chiper la pen ke ning sami chipaning ding ahok akang hon lake jat aphan pustami chichak pen ke nang fan si jadi tamber kai ki sami nang fan theklong lete seng in sam se kai ki tami nang fan nang theklong si su pirbi athakalong bye kupuan kimi anim supi lapen ke kupuan akupai kimi abang pupuma lapuson ahokpet akang hon ke longke alang liphan la theklong si apun achak sami choklim abang pilo alang li sami bangso anim supi ahokpet lapen ke ahokpet lapen ke alang li si apun ador do nai banglo birthe athak ke ahok pet ke long sungku stami nang doan asami ang bong pen nang si ahok pet lapen ke minai abang pilo la apenan apang sami chinghon nai ji lapen ke la ki I pen thur si apenan aphan kichuk kichun aphan sik dang pidunji la pirthak amithang chethak si amina apiris tami chibiji lapen ke la apenan aphan sami thak biji jat alam le puta ahok akang hon le avete supirthe kedutun ali vi la aphan apinsu sitami theklong si aning chingsam uji lapen ke chinghon piji lapen ke hemrits tami chibuchi unji lapen ke la phan sening chingsam nai ye la aphan si kachinghon nun nai ye ahok akang hon ki chat alam sitami matha the ahok akang hon ke hon the tap te lapen ke ahok akang hon ke din thap the ahok akang hon jong si tulu pulotang te
ning kaching sam ning karong kato kavelong sam tuji lapen ke la ani alokhai atum sami aning arong puji la puji bai ni lapuson nimun pikilong ke nining arong par pik jehok par piklo ni kapai keme abang phulo abang philo son se puji lapen ke la aphan la apenan abang aphan sami lang ketok lapen ke lang kang sam pajun si aning ching sam aning arong ji lapen ke ching hon si ji la ahok akang hon donang ji la hendo ahok akang hon Neli la Ahirjir Thek pamimila non si Neli Kecharli la puson Hirjir paklang lo Chokche lili Doan sam nang litin ahin pe di fandia igreta lan vet si Neli Hirjir si pajudi kokpo kardong